UNICEF entrega ai-moruk esensiál no vasina Pfizer besik 6000 ba Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu. Reprezentante UNICEF Timor-Leste hateten, ai-moruk esensiál no vasina Pfizer ne'ebé entrega husi UNICEF ba Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu ne'e, nia objetivu atu mitiga impaktu COVID-19 nian ba iha servisu saúde rotina iha Timor-Leste, no asegura fornesimentu kontinuasaun ba vasina COVID-19 nian. Aleinde ne'e, apoiu ne'e mós hanesan investimentu importante atu harii sistema saúde reziliente ne'ebé fornese kuidadu saúde primária ho kualidade. UNICEF facilitated the transportation, storage and distribution of COVID-19 vaccines received from the COVAX facility and through bilateral donations, some of which we heard today came also from the Australian government. Australia remains the biggest, largest bilateral donor of COVID-19 vaccines to Timor-Leste to date. The Government of Australia provided 777,580 doses of the AstraZeneca vaccine, helping sustain the national COVID-19 vaccination drive and expand coverage to all adults aged 17 and above. In addition, UNICEF procured 259,740 doses of the Pfizer vaccine with direct financial support from the Government of Australia, enabling the expansion of vaccination coverage to adolescents under 16 years of age in early 2022. Aleinde ne'e, Governu Austrália liuhusi DFAT hateten, Governu Austrália prontu rona prioridade Governu Timor-Leste nian, hodi apoiu no alkansa servisu kuidadu saúde primária nian iha Timor-Leste. Liuliu iha nasaun ida hanesan Timor-Leste, iha ne'ebé komunidade sira habelar ba jeografia dezafiu balun, no rekursu sira ne'ebé presiza la sempre disponivel. Maibé hanesan mós no servisu kuidadu saúde nian iha nasaun hotu-hotu, dezafiu mak uza rekursu sira ho efisiénsia ne'ebé ita iha. Embaixada Austrália liuhusi UNICEF kontente atu apoia Ministériu Saúde no INFPM hodi sosa ai-moruk esensiál adisionál liuhusi programa STSFF. Diretora Ezekutivu Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Medikamentu informa, prosesu aprovizionamentu no sosa ai-moruk ne'e la fasil, maibé ho apoiu husi UNICEF, ai-moruk sira-ne'e bele to'o iha armazenamentu INFPM ho seguru. Iha doasaun medisina esensiál no vasina Pfizer, okaziaun ida-ne'e la'ós de'it entrega simbolikamente, maibé hanesan sinál boot ida ba parseria, solidariedade no kompromisu komún atu promove saúde di'ak. Ha'u komprende katak prosesu ne'ebé mak envolve iha aprovizionamentu no kompras la sempre fasil, maibé kompleksu, ho kompleksidade no dezafius ne'ebé mak parte UNICEF enfrenta iha prosesu tomak hahú husi inísiu to'o entrega produtu hirak ne'e mai Timor-Leste, no liu to'o mai INFPM iha armazén ho kondisaun seguru no efisiénsia. Fornesimentu ai-moruk vasina AstraZeneca husi UNICEF iha loron 5 fulan Abríl 2021, hamutuk doze 21,000, no vasina Pfizer hamutuk 5.000 resin, liuhusi inisiativa no suporta husi Gavi. Antes ne'e, Governu Austrália mós apoia ona vasina AstraZeneca besik 12.800. Ekipa kobertura, GMN.